mahkota akan segera hadir. Halo! Adi, adi selamat sore. Yeay. Selamat sore semuanya. Selamat malam. Selamat malam. Op, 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 op. Ring, itu, depak, cing. Nas kebet-kebet nih, no. Adi kebet-kebet. Apa, payas apa ke dia bahan nih? Tapi keren sekali ya. Iya. Ya. Rasa sesek. Sesek karena metepes. Wih, luar biasa rame. Selamat malam. Halo. Iya, ini kene ke penonton nih. Ih, Pak Dewan Juri, halo Dewan Juri, dua orang. Terima kasih, Bapak. Ya. Terima kasih, Ibu. Terima kasih, Bapak Gubernur. Sing ada ya? Cen. Sing ada. Sing ada. Bapak Jokowi. Cen. Di tengah fotonya. Tapi kerennya komunitas seni Sunda Empire. Apa? Apa? Apa namanya? Sundaram. Karena Sunda Empire. Sundaram luar biasa dengan temanya Ngunda Bayu. Tepuk tangannya dong semuanya. Ya, dalam event lomba tari Bali. Tari Bali. Ya. Yang ke pertama. Ya. Hebat. Terima kasih juga Bapak Kades sudah hadir. Terima kasih Bapak Pecalang, luar biasa. Nih, hebat nih. Eken. Dijo cing alih acara kene, Bin. Eken tuh. Ngidang undang UMKM, UMKM. UMKM. Apa namanya? UMKM. Betul, Bo. Usaha mikro. Awak, cek. Usaha kecil menengah mikro. Usaha menengah kecil mikro. Tuh, Bo. Tuh, Bo, pokoknya, pokoknya, ya. Gitu pokoknya ya. Tapi keren. Terima kasih kepada para sponsor. Ija laku jenggot nih. Jauh yang dibuka. Got. Saya ada nasi kotak masih. Tadi gitu. Uyang-uyang dah sama gelung keriti. Ya, tapi terima kasih niki sponsor, apa namanya, outfit kita pada hari ini adalah Iya, Sekar Hati. Ah, Sekar Hati. Ah, tepuk tangannya dong buat Sekar Hati. Ah. Buat Sekar Hati. Keren. Yang ordernya, dia langsung order mai beli sengeng, mai yang ngibur, pokoknya mau payas kan. Mau payas. Payas muka kan, pakaian bawa lengkap. Wih, bagus ya. Payas lanjut. Kalau ngangkung. Anggon persiapan cang kayak nganten ini. Wah, si kalau nganten? Konden. Oh, masih. Payasnya kene bayang nih. Kene payasnya? Oh. Ini aja. Ini enggak ada. Bisa, Depi bisa. Ini? Tuh ada nih, ini berak tuh. Depi? Depi. Wah, yen tuh alih aci kewah alih sikut baju. Tadi gitu. Cara potongan, cara balik banyak, Ji. Ya, ada sikut baju nih. Dia sing mesandal, lu harus mesandal kene lo. Ih, cang man, do mesandal, kalau tapi sengaja cang sing ngangon. Tadi gitu. Iya, karena cang sing bawa berjanji, pan. Apa janji? Karena tiang bawa berjanji setelah tiang putus cinta bulan lalu, langsung tiang berjanji tiang sing nyak nganggo sandal, sing nyak nganggo sepatu, sing nyak nganggo alas kaki. Tadi gitu. Iya, buat apa cang nganggo alas kaki kalau bukan dia alasanku untuk melangkah lagi? Sombong sih. Mending kan. Makanya kan jadi kijo galau cang. Galau ya? Kijo-kijo cang galau, jadi sebelum cang main lagi cang beli lalapan itu di sisi. Dah nih. Ah, ada kocang, "Mas, ada ayam, Mas?" Nggak ada. Mas, nak Bali tuh. Tuh, nggak ada ayam, Pak? Nggak ada. Ada ati, kata cang. "Maaf, atinya udah milik orang lain," gitu. Kita, makanya pokoknya sing ada ayam, sing ada ati apa, Dok? Yang ada hanya tinggal kenangan gitu. Makanya cang sing nyak nganggo sandal. Sing nyak nganggo sandal. Sing nyak. Ini sandal cang. Tadi gitu. Cang kali sandal gitu. Oh, gitu? Liu ada sandal Sekar Hati, liu ada sandal. Nah, coba, coba, coba. Ini caranya nganggo sandal kene. Hah? Cang sing ngidang rep tuun, Ci, rep menek terus kene. Melang, Ci, melang, Ci, dini pampil, pan. Hah? Ini seniman-seniman di depan mau balik. Ya, terima kasih buat Pak Allah dan juga Pak Dewo. Pak Dewo. Ya, terima kasih. Pelawak, pelawak nih. Ah, tepuk tangan di Instagram. Di Instagram, di YouTube terkenal saja dong, lawak di Nusa Penida. Jangan ada sing lah YouTube. Hah? Jelas sih. Sing lah YouTube? Lah. Apa ada nih? Oven Uka-Uka. Wih. Ingat komen dan subscribe, subscribe. Di YouTube ya? Di WA. Ijo ada YouTube di WA. Ijo YouTube. YouTube tuh di Facebook. Bungut, cie. YouTube di YouTube. Oh, YouTube di YouTube. Ciawang, cie. Oh, gitu ya. Tapi keren ya. Tumben sama payas kene, bro, sakit dah, cai. Nah, karena eventnya luar biasa. Iya, eventnya banyak sekali sponsor-sponsor yang telah mendukung acara hari ini. Hebat, tepuk tangan dong buat Sundaram. Yeay. Apa kan sponsor nih? Sponsor nih? Iya, apa ada kan? Sponsor nih, ada Puspasari. Pila. Ada, Ada ané ngaé baju uli Singapandu tuh. Oh, tuh terkenal saja tuh. Ada ané ini minyak kenah ini tuh. Ini ada nih. Udi Sengeng. Ini. Sengengé baju tuh. Ah, Sengeng baju. Ini terkenal saja tuh. Udah ci nyumbang baju. Hah? Dini kan cang ngaé baju satak bonusnya ada 50 ada ci. Oh, ya. Sekarang. Lén nawah terus. Oh, mobil ané meliang cinya tuh. Banjar Kutuh ci meliang mobil. Ci, ao. Wow, bungut. Kan puan cang mai ngebo baju satak lah. Maro ben lagi main 50 lah. Amas-amas nih dia. Ya, amas-amas banjar cang gedé secara banjar ciau. Jak kuda banjar ci? Ajak 600 KK. Oh. Ay, cuma sih ya udah. Tak 27. Hei, ini ngaji baju di tuh. Makanya cang bani ya, yang cuma cangé, pemuda cangé ngaé acara lomba, cang bani gini. Nah, pemuda ngaé lomba, pemuda tuh konyang cang mang baju gratis gitu cang. Gratis? Gratis cang main konyang pemuda cang nyumbang. Wih, ci memang. Bani cang. Adi bani ci. Pemuda cang 16. Iya. Ini cang orang pemuda cang nyumbang udah ketek 300 pemuda cang. Cok, saki tau. Oh, lén nganggoh mau kelo dah. Bucin, bucin. Kan orang-orang sih kan. Ini sing sedang tiba cang. Sing nganggoh seorang dia. Sing nganggoh cuma tuh nak. Sing karena cang merasa metimpal ini pen. Makanya cang nyak mensupport ngaé baju walaupun mayahnya sing nganggoh cuma. Harus gitu. Sing nganggoh, sing nganggoh cuma mayahnya mah kelo. Tak nang ben duang tiban. Cang bakal tingsap kan. Nyak bayah, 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 bayah. Nyak Mario rencing ngisi pembukuan baju beh. Iya. Ora takonnya, "Yo, utang ni pidan yo?" Ni mungkin yo, kene yo. Ih, cang nak bangsap, cang jadi inget gitu ya. Cang inget, cang lapis itu. Lah, sing kéngkén. Sing kéngkén. Apa sih ben kuda, sing makeramik nah, ora, ora. Nah, ben duang petak lah. Wah, brio, brio, bayah, bayah. Nah, yang penting kan sing yang penting nyak sukses acara ini tuh. Oleh apa nyanggra cang hebat. Keren. Panitia. Panitia aja ci sanggra, sang. Panitia paling keren. Hebat. Seksi artis ini. Mario. Mario ajak Kolis. Ajak Kolis. Keren. Ada artis penyanyi yang jegég-jegég di vila. Di vila. Ada jero cang di warung. Keren. Mantap, mantap, Sundara, mantap. Mantap, Sundara. Si kalau dia ajak ke vila, ci bungut, cek. Si cek kan ngenawang man di kolam, spa gitu. Ini masa di warung kan kursi plastik tuh. Kan di belakang marah tuh aja, di jam payas beli sengek. Nah, di jam di bucun. Banget cang. Bacang ke, kene apa nih, tikeh besik, tet, cang ngebat aja. Cang ngebat nganu kabel. Ci wak patuh masa besai dini. Nah, karena cang merasa memiliki. Nah, gitu, Bo. Nah, jadi ci artinya ci kan ngayah. Ngayah. Terima kasih. Terima kasih. Ajak apa? Ajak saudara apa? Ci, terima kasih jak cang. Ajak cang, makasih jak ci. Cang nak sing membayar, oh, gitu. Sing membayar. Oh. Cang pasti gitu. Ci nak engken buat payas bagus, jadi gitu foto. Sing bisa, caci. Berapa ke, apa-apa cai sing bisa? Ci padahal bu pengalaman dan nganten. Oh? Ben nganten, ben kok. Ci kan nganten? Iya, tahu lah, yang ini kan nganten. Iya, iya, iya. Nang, nah, kan yang tuh orang, oh. Foto-foto kalau, ya, fotonya ini sing edit. Hah? Nah, tadi edit minimal yang foto jangan di sampingnya minimal Arma lah, gitu. Din? Sing Arma ada kan? Cocok nih Depi. Nah, Depi. Oh, Depi ini sih, ini dong Weti. Bungut, Cek. Ini dong Weti, ini dong. Dong Weti, dong, ya, Cek. Dong Weti mau berak kan nih? Tadi kita. Ah, mau langsing. Langsing. Ada cinu nak moko-moko, apa saya orang jahit. Dong Weti. Ajak Depi, saya ngalih Sunlight nah. Tadi gitu. Karena di Sunlight mesti tulisan mengatasi lemak-lemak yang membandel. Langsung berak. Tapi kompak, cuman yang paling kene. Kompak, ija cing alih ben. Ini adalah dengan panitia, 60 panitia. Ini kita hebat. Komunitas panitiané 60. Ah, cing, satu banjar nih, ngai kegiatan komunitas. Cing, ngai komunitas Kudang Banjar. Ojo, satu desa. Bersatu, totalnya ajak lain. Ajak lain. Jadi tilah bedik. Mula ajak bedik, mula tuh yang penting kan gaung kan. Gedé. Kayak ini lomba. Lomba. Lomba apa? Lomba bangké-bangkéan massal. Ini kan di Kuta ada peserta nih di cager. Nih. Dari bangké-bangkéan. Nih tuh. Kolis. Aja, aja. Ijo ajak minum pungkar. Ajak cang ngigel nutun ke Sangeh. Pungkar. Blas. Ajak cang ngigel di Tampaksiring, hilang alih banjar itu. Kontingen bangké cocok. Tapi sing adi cing wali balik, yang penting kekompakan. Kekompakannya. Komunitas Sundaram ini luar biasa keren. Ya, terima kasih buat para sponsor. Ada Luna Bali, ada Bank BPD Bali, ada juga ada apa nih, warung-warung UKM. UMKM, Bapak nih ada warungnya open. Ada, ya, ada bakso, ya, ada warung dimsum, oh, ada Crepes 66, yuk, ada dagang sate, ada dagang walawar, yang sing Kipli, Kipli, ada Nik Koming, kenal Nik Koming? Gitu. Ini mau cingin tuh. Nyén Koming nyén. Nik Koming? Menyantuk. Eh, menyantuk nih juang gitu. Oh, Mek Ming? Ah. Nicén, nicén, senepo di? Oh, tuh, halo. Mat Wobung. Mat Wobung. Melang aja sakit kan nih, melang, melang gitu, yang penting. Ayo, ayo. Baca nih. Yang penting kompak. Artinya ini cikal bakal akan bangkitnya seni lagi di Sayan. Iya. Ya, Banjar Kutuh yang mempelopori. Betul. Semoga ke depannya nanti akan ada event-event berikutnya. Harus ada. Harus ada. Jadi lomba tari condong, baris. Baris. Apa namanya itu? Topeng Arsa Wijaya. Arsa Wijaya. Ya, ini ngadang cara tari Sanghyang Jaran gitu. Apa? Sanghyang Jaran. Yang ada Sanghyang Jaran. Kalau si api banyak cara sanggah itu kan jur. Bungut sih. Sanghyang Jaran. Bedanya nawang ada lomba barong. Ada. Sekarang lomba barong. Ada lomba kerauhan. Lomba kerauhan? Ah. Nyén menang. Ci. Wah. Lomba barong. Ada, jadi beliau penyanyi di Kutuh, usan bawa ada mengenai. Nyén. Penyanyi ada paling gampang usan tuh. Nyén tuh. Dek abang. Ada jelema tuh. Ada jelema. Ada ukurannya saya TikTok kan. Ah, betul. Kawan sih, tenget ada ukurannya. Ikan. Om Santi, Santi, Santi. Bu Santi. Siapa ada itu? Ya. Ikan, ikan, ya, Ci kan anggota Sundaram. Ya. Ikan, adi bisa ngelah ide nge lomba-lomba kene, oren aja. Ya, karena kita dari Sundaram itu, Haji, ingin membangkitkan adanya bibit-bibit seni. Hah? Ah, untuk kita kembangkan lagi, pang sing deh, dengan adanya pandemi ini, pang sing hilang kesenian. Benar. Kita perlu, jangan kita dalam pandemi ini tidak, apa namanya, terpuruk. Ya, pasti tidur terus, pang bangkit, benar. Nah, tepuk tangan dong buat Sundaram sekali lagi. Terima kasih buat teman-teman Sundaram. Dan juga didukung oleh Bapak Klian, Bapak Tut Parsa. Ya. Baru nih, pegangan Pak Tut Parsa. Oke. Kambing nih hilang sih. Baru terus sakit kambing ada di bawah nyuangnya gitu. Oh, gitu. Wow. Nah, yang pentingnya kompak Astungkara dan depan bisa ada event yang lain lagi. Iya. Yang tentunya dalam konteks tari-tari Bali. Ataupun nanti ada lomba beleganjur mungkin. Keren. Ya, di Sukabadu lomba beleganjur. Aduh, lomba beleganjur, ogoh-ogoh virtual. Ogoh virtual. Juara satu dengan 10 juta, cicing. Eh, ini kuda kan ada hadiah depan. Eh, hadiah, Cik, kuda. Kuda ya, nah. 1 juta. Dia orang. Kuda udah nih. Nih, terus yang nawang? Nih. Sing nawang. Dia laku desa. Nih, secanga juara satu 10 juta, juara dua 20 juta, juara tiga 30 juta. Oh. Wih, sombong adi lion-lionan. Ngulung lion. Adi kemana? Cang. Wih, sombong. Pis liu, tapi ya, artinya itu untuk ke depannya pang lebih sukses lagi ini. Iya. Oh. Apalagi ini gumi Ubud, Pan. Ah. Gumi pariwisata. Menarik nih namanya apa dan turis-turis asing. Iya. Ah, ini ada di warga-warga ini. Cara tuni ya teko mai, ya metakon. Wah, dija nak muruk-muruk kene gitu ya metakon. Oh. Iya. Cang panak benet, panak cang, cang dot milu kan masukkan sanggar di. Pang ngidang nawang tari Bali. Tari Bali, oh. Pang dia mengenalkan budaya raga di Bali. Pang ngidang artinya wisata. Halo, apa kabar? Halo, tepuk tangan. Nah, bunyi gamelan. Ah. Ada turis. Halo. Halo, Sa. Oke, thank you, thank you. Ya. Keren tamu nih. Ayo, Tuan. Oh. Senang sekali saya dapat berjumpa kembali di sini. Ah, apa tuh munyi jelema tuh? Saya Marusud Malali, ya. Malali, oh, Tuan ini turis, turis. Turis nih, tamu nih. Ya, saya tamu. Ah, where you from? Where you? Saya datang dari, apa nama, Amerika. What? Amerika, jalan-jalan. Di sini banyak jual senggol, ya. Jual apa senggol? Di sini UMKM, pedagang-pedagang kecil. Ah. Orang-orang kecil, ya. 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 Saya senang, saya cinta Bali, saya like Bali. Saya mau jadi orang Bali, ya. Ya. Applause, applause, applause. Di mana dapat ini pakaian kok kayak orang Bali? Ini saya disponsori oleh salon Sekar Hati. Sakit Hati. Sama. Sekar Hati, Tuan. Sekar Hati, ya. Sama, sama juga. Saya juga dari Sekar Hati Art ini. Eh, Sekar Hati itu banyak sekali punya apa namanya? Cabangnya. Ya, apa ada payas pre-wedding, ada payas agung, genep. Ada sewa pakaian tari-tarian. Betul. Oh. Bagus sekali. Kalau Tuan mau belajar nari juga ada pembina tari di sana. Saya mau tari Bali, ya. Mau belajar sama, ya, apa nama, Bapak Juri Kadek Mola, ya. Oh, Kadek Mola itu, ya. Ada teman, Bapak Kentut, Bapak Nyoman, itu yang Bapak Kentut, Bapak Ketut. Bapak Ketut, ya. I'm sorry, tidak bisa bahasa Bali. Bisa sedikit, sedikit, little, sedikit, sedikit. Little, little. Little, little. Oke. Ya. Nah, ini ada bule, cunguh nika selem pan nika. Ya, saya belang bungkem, ya. Ya. Oh, where you from, Tuan? Dari mana? Saya dari sini, ya. Amerika. Amerika, saya madunungan di sini, ya. Oh. You know madunungan? Turis apa madunungan? Cicing apa turis ini? Cicing bagus. Bagus. Cicing itu artinya ganteng. Ganteng yang luar biasa. Saya sering jalan-jalan ke Kintamani. Yes. Ya. Lalu kulu Kintamani. Yes. You cicing Kintamani? No, no. I am you cicingnya. You is cicing. Cicing is beautiful. Cicing, cicing cai, cicing bagus. Bagus, bagus. Cicing, yes. Sakit gedé cang nak ménak nih ya. Sing orang ci nak ménak. Tulah hidup polon boy. Oke, saya ini agak grogi, tidak bisa, tumben mapayas raja. Keren, bajunya kuning. Wow. Saya langsung teringat kalau pakai baju kuning. Ah, ingat aja apa, Keng? Ingat dengan yang kuning ngambang di tukad itu ya. Itu tai namanya ya. Ya. Jangan dibilang itu. Oke. Tuan, what's your name? Siapa nama? Where you Betara Kawitan? Saya kawitan di apa na, Temple Besakih. Temple Besakih. Besakih, saya soroh jelema ya. Yes. Saya kawitannya dia soroh manusia ya. Ya. Oke, jangan bertanya macam-macam. Saya sudah kebelet sekali ini. Ya. Oke. Tuan ke Bali tujuannya apa? Saya cinta Bali, mau belajar tari Bali. Ya, di sini tempatnya, di komunitas Sundaram. Legong Keraton ada? Ada. Tari Panyembrama? Ada. Rejang Renteng? Ada. Semua ada di sini. Semua ada. Saya mau belajar ngeliak di Bali ya. Eh, tahu Anda liak, Tuan? Makelo sing taén ngundang liak, sing ada ngalih patih di sini ya. Oh. Patih, patih stres. Patih ini nyem-nyeman gitu ya? Ini setengah stres ya. Ya. Semua. Punya bisnis di sini di Bali, punya? Ya, ada bisnis banyak sekali. Apa? Ini villa, villa. Villa ada, sudah bangkrut, sudah ada kolam, sudah berisi lele sekarang ya. Ah. Kalau gini, ya yang ayun-ayunan punya? Ada di Bengkasor, saya punya. Apa namanya? Bongkasa? Swing. Swing. Oh, swing namanya. Kalau sekarang? Sudah suwung ya, sing ada ni. Tidak ada tamu. Bangkrut semua. Ya. Ya, kita berharap Tuan punya teman dari luar negeri datang ke Bali lagi. Saya akan promosikan nanti teman datang dari Ngurah Rai apa nama? Bandara Ngurah Rai. Bandara Ayu Rai. Bandara Ngurah Rai. Ngurah Rai ke sini mau lihat Bali. Bali. Apa nama desa, apa nama? This is a Sayan village. Sayan. Sayan, ya. Sayan Ubud. Sayan Kuta, saya dekat tinggal di a Monkey Forest, you know Monkey Forest? Oh, yes, is keluargamu di sana banyak. No, saya no bojog. No. Saya jelema ya. Yes, yes. Di Camplung Sari. Ah, Camplung Sari. Sebelah Merajapati ya. Oh. Di situ saya ngekos ya. Kamu sebelah bes nih. Saya sudah kere sekarang. Ya. Ini minjem semua sama salon. Sekar Hati. Sekar Hati, karena saya dulu sakit hati ya. Ya. Sekarang sudah punya sekar berbunga-bunga. Ya. Disponsor oleh Putu Jenggot ya. Ya. Dia tidak bisa beli silet, tidak bisa mengkuris ya. Karena namanya memang Putu Jenggot. Tepuk tangan untuk Sanggar Sekar, Sekar Hati. Sekar Hati sponsor ya. Ya, Sekar Hati Art namanya. Art ya. Ah, you what? Adan you, nyén what you. Nama saya perkenal sudah tahu semua. Saya bikin channel YouTube nama Patih Seteres Channel of Laos. Patih Seteres Channel. Ngelah YouTube Patih nih. Maro-maro ya. Eh, ke muka deh. Kira-kira cara omang-omang nih. Saya majalan sing ida. Bisa majalannya. Maka bawa kancut saya ya. Ya. Wih, cara layangan jangar. Bagus sekali, saya senang. Bagus. I love Bali. Yes. Saya mau belajar sama maestro-maestro Bapak. Iya. Itu ada sembako. Dewan juri. Terima kasih sekedar sembako minyak dan beras ya. Siapa? Itu. Apa kan ada sembako? Bingkisan. Bingkisan. Iya. Nanti saya tambah karangan bunga lagi satu. Wih. Nah, kadang ngaben, kadang. Karena hati saya berbunga-bunga, berbunga-bunga. Rindu sekali dengan Bali. Saya senang dengan Bali. Bali is very nice, is beautiful. Bali is, nah, yes. Ya, untuk gitu. Tapi sekarang kan pandemi, Anda Tuan udah di-swab rapid? Saya sudah di-swab. Hasilnya? Vaksin sudah empat kali, nunggu formalin hasil kali. Oh. Hasilnya gimana? Hasilnya negatif? Hasilnya positif dan negatif. Ya. Opan sudah di kini? Saya sudah diancuk nih. Ini ada virus Omicron sudah. Udah. Terus yang di bawahnya nanti Polytron. Ya. Terus tuh Megatron. Megatron. Bisa-bisa ada virus Telesonic ya. Saya juga sudah tadi di, apa namanya? Di-swab? Di-swab, hasilnya seri. Seri dari sini, seri. Seri 0-0 hasilnya. Tidak bisa hidup ya, bakteri mati semua. Nah, tinggal bangka itu ya. Oke, mari kita. Karena udah divaksin. Saya mau rekrut semua, mau bikin arisan, yuk. Ikut bikin arisan sama saya. Arisan apa? Arisan Joli ya. Arisan Joli. Sudah divaksin, Tuan? Sudah, sehat sekali. Apa nama vaksinnya? Sinovac. Kalau cowok-cowok Sinovac. Apa cocoknya Sinovac? Kalau yang wanita tuh Sinope. Ah, no. Kalau ibu-ibu Sinobuk ya. Sinobuk ya. Kalau yang ladang-ladang? Sinodong. Kalau yang naik turun-turun, Sinolok. Ini semakin lama ya orang bicara semakin jaruh ya. Tuan mau belajar nari atau bernyanyi? Bernyanyi saya seni senang sekali. Senang sekali. Belajar. Senang apa ngegadan gitu tuh? Karena terlalu menjiwa ya. Ya, terlalu semangat. Saya banyak teman datang di sini, ada penari ular, ada dagang jagung, ada dagang banyak sekali di sini ya. Ah, bisa nyanyi? Bisa. Gimana kalau nyanyi? Mau magending, Tuan? Mempersembahkan suara Mas. Tidak bisa, saya.